Evento. Qhari Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun. Radio Qhari Evento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Allin tuta kachun wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kachun kaqariki chay karamuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programa ka Radio Qhari Evento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama riki hinaspataq redes sociales plataformas digitales nisqantakamapas. Qariki chay karamunchikña llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi chayñataq gerente de la radio chayñataq riki llapa llapallaykichikta riki rimakaykamunkichik tukuy punta riqpiqa riki kunan tarikullachkanchik 21 marzo killa, marzo killapas 21ña, mamallay mama. Horanchikpas apurallama, 8 hora 20 patachayninña kakullasqa. En punto qallarirqanchikqa, pero siempre riki prendichaykunanchikkama demoran riki, demoran allinchatam riki. Pero respetuoso del horario, wawqillaykuna pallaykuna, imam qallarinanchikta qallarinchik riki, publicidad, chaymanta riki ya prendinchikña hasta conexión kanankama. A veces nin ocupado kaptillanmi riki masta tardeyamunchik riki. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, kaqay riki willakuykunawanña riki kuskanchakuykusunchik, kaypitaq kachkarqa riki willakuy, bueno, saludaykusunchik ya ayllukunata kunan punchaw riki pampaykullanku llaqta masinchikta riki Paqcha lawpi Concepción Cangallo ayllukunapaq riki hatun llakikuy ari qayna punchawpaq riki achikyarurqa wañusqa tayta Jesús Salvador Canchuamán Arango riki joven activo ancha riqsisqa ruyru qatikachakuq pukllaysikicha y lliw llaqtakunapa riqsisqan riki tayta Jesús Salvador Canchuamán Arango kunan punchaw riki pampaykullanku chaytapas riki qhawariykullasunchik yachaykusunchik riki tumpachata imaynas kasqa riki chay un poquito. Ay, wawqillaykuna panikuna, aschata riki chay pampaq risqankuta qhawarinchik wawqillanchikpata ari kachkanmi achka videonkuna pampaykullasqaykichik. Aw, y bueno, ripukunñamiki imanasunma. Ari unquyqa sachakuyqa siempre ya suyallawachkanchik riki mana piensayllata. Llamkapakullan punchaw chay tardellaman mal peoryaykullan achikyarun wañusqaña imañama chayqa wawqillaykuna. Mana yachakunchikchu riki mana yachakunchikchu vidanchikqa mana rantisqachu yachakunchikchu haykap wañukunanchikta. Lliw ayllukunapaq ya riki sentido pésame nisqan llakikuy. Bueno, llakikunchikyá ayllukunata rikqa kayna ripukuqta qhawarispa riki aw. Achka riqsisqakuna ripukuchkanku ari, wawqiypas ripukun riki, qayninpi pasaq semanallata riki aw, ratuchalla paypas ripukun, mana piensayllata riki aw. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaymanta imatawantaq rimarillaswanchik. Kunan punchawtaq riki apakuykullarqa Vinchospi narikao chay presupuesto participativo nisqan riki, chaypi riki ya semanantin semanantin maypi chaypipas, o sea, sapa centro poblado ninchik rikao llamkaykusqankuta kunan punchaw riki ña churaykullankuña, hina centro pobladokuna riki rakinakurunku ñuqapa kay presupuesto, kay presupuesto, Vinchospaq dejankuñachu imatapas. Ay, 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 huklaw Vinchosllapim chay pasakun, huklawkunapiqa ki municipiolla manejan, mana centro pobladoman hapichinchu. Ñanchis Vinchospiñataqmi sapa centro poblado ñuqapam kay, rakiway kayna, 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 kayna. Y yanqa a veces rakichikunku, y chay rakichikusqankuwan a veces ni ima proyectotapas ruwankuchu. Ni ima proyectotapas ruwankuchu. ¿No? Yanqa raki a vecesqa chay qullqi gastanankurayku yanqapas yanqa imakunatañapas ruranku, chaypas valentaqchu. Hay que hacer proyecto de impacto allinkunataya riki a veces gastanku casa comunalkuna, chayna imakunapas hataykunapi, yan gastaypaqña gastanku, ña qullqita rakirachikunkuña. Bueno, chayna chikikullanqa imanaspapas imanasunma, ña pasanña riki kunan punchaw chay presupuesto participativo nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq caso Ustuna Qocha, chaytapas rimarisunchik asllata. Caso Ustuna Qocha chaypis parlarikaykullan riki aw acuerdo riki de una vez llamkay qallarinanpaq, porque chay proyecto tukunan riki aw, porque llaqta chaynataq presidente Crisólogo Aguilar Moisés nichkarqa riki aw, manachun una vez qallarichinqa hinaptinqa ya movilizaciontaña ruraykulusaqku nispa riki aw. Sí, pues kay fechakunapi siempre enero, febrero samarin riki aw, marzo, abril chaytaqa riki activakunaña llapa proyectokuna. Kay hanaypipas kay Río Secopi chay chakaruwaypas qallaykunña qayninpa riki. Lunista camión, hatun camión chakakurusqa uchuyllañu chakachapi. Kunanqa fuerza fuerza llamkaña pasaykurusqaku, ña llamkachkankuña riki prácticamente. Musuq chakatachika ruranqaku riki aw. Chayñataq riki, a ver, kay Antichacuasimanta rimachkarqanchik riki chay Ustuna Quchamanta riki aw. Desde 2018, a ver, hayka watañataq pasaron, kimsa watachallapaq karqa. Incluso menospaqa 18 meses. 18 meses. Kunan nichkan riki 4.6 millones de soles chaynatam qusunchik nispa, hinatinqa chaynallata quykunku, hinatinqa chay tukun tukunqachu chaywan kay proyecto, no sé, wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki kaypi kay abril killapi ña 2000chata quchaykusun nispa, 2 millones de soles. Chaynataq chay 2 millones faltaqchatañataqmi que bueno, julio chay chaypi riki churamusunchik. 2025 paq tukurunqañam. Ojalaya, ojalaya. Llaqtam suyapayachkan riki chay yakuta riki chaywan parquyta qallarinankupaq riki aw, verdeaykachinankupaq chay yakuchayuq p'isusiqa riki aw, manaña samanqañachu chakrakunapas aw, chirawpipas para timpu tukuy timpu riki ya tarpuytaña qallakuykunqa. Ojalá yaku suficiente kanman lliw chay tarpunankupaq. Mana suficiente kaptinqa yanqapaq karunqa riki aw, pero asllanpipas servichakullanqachá. Con tal que tukuchun, ari qallariyninmanta pacham chaymanta rimay karqa. Pero hinata animasunchik riki, animasunchik ya, porque chay nirqanchik haykapichikaq tukukunqa kay kachkan kaykuna wakuna sasachakuykuna ni imallantapas avanzanraqchu nispakuna rimarqanchik. Chay rimasqanchikmantaqa hayka watanchik pasarun pasaw, ratuchalla watakuna pasarun. Y kunan riki nichka ya 2025 piqa tukupachaykusunña imaynatapas nispa, ojalaya, ojalaya ama llaqta engañaq kachunkuchu riki aw. Asisqa riki kay movilizacionkuna kanqa nispa ya consuelanapaq hina ya kaychata quchka avan imachallantapas avanzananpaq nispa riki aw, ojalá imachallantapas avanzanmanku riki cierto nisqankupi hinapas. Bueno, chaykunam karqa parte introductoria riki kay llaqtanchikmanta rimari. Aw, llaqtanchikmanta rimari. Kay willakuy riki último minuto pues chayka mana último minuto sino kunan punchawpaq huk wiraqucha riki amigullanta, o sea, nisunchik ya mana parejanchu sino amigo, amigo qharipura riqsinakusqan, chayna qichwapiqa rikaw riqsinakusqanta wañurachin umapi haytaspakama. Imaynanpi prestasqa riki celularta prestaykuway nispa prestakutin riki prestarqa riki mana kutiykachisqachu hinaptinchik ya kutichipuway niptin riki mana kutichiytachu muna imayna karap imamanta discutirqaku rika pero ichaqa riki saqtaruspansi riki umapikama haytaparusqa y chay haytapasqanwan wañukullan wawqillaykuna pallaykuna haytaparuspan riki ya sunsuyasqataña dejaron. Maypi kay pasakurun? Ay kay Parque Las Palmeras nisqanpi. Fiscalía Ayacucho riki niykurun kay wiraqucha Wilber Anselmo Yupanqui Quispe, 23 años, payta riki maskaspanku acusachkanku delito contra la vida, el cuerpo y la salud en modalidad de homicidio calificado por ferocidad. Chaynata chayna sutin kachkan, mistipi riki. Kay tayta Joan José Rojas Araujo payta riki wañurachinman kasqa rikaw warmapuralla chayta ruwanakusqaku rikaw. Chay pasakurqa qayninpa punchaw 17 marzo, kay marzo killapi rikaw, más o menos 4 hora achikyay pachata tutapayta 4 de la mañana. Kay Parque Las Palmeras, asentamiento humano Covadonga nisqanpi riki tuparunmanku kasqa wasinman motuchanpi kutichkaqwan riki. Suyarusqaku riki huk riqsinakusqanpiwan riki chay tayta Wilber. Hinaspan riki chay upiaspa riki suyarqaku rikaw chay Jirón Quinua nisqanman cercallanpiña rikaw Jirón Quinua cercanman chay chaypiña riki suyarurqaku hinaspa riki chaqay motutaqa riki motoman qispirunku es motontin apachikusqakuraq. Chaymantañataq riki chaypi reclamanakurqaku rikaw reclamarqa may celular prestasqay nispa rikaw chaypi riki maqaparuspanku riki paqway sunsuyasqata dejarullarqaku hinaptin riki wañukullanman kasqa. Kaypi nichkan riki chakiwan churaparusqa riki achuq kaqwan nichkan kaypi nichkan lesiones con en el ima con lesiones en el pie izquierdo por puntapiés nichkan aw ichuq lawpim haytaparusqaku nispa nichkan aw manan ichuq chakiwan nisqachu manallayman pantarullani tin chayna riki aw chaymantañataq riki chakin warkurach chakintachik masta churarurqaku rikaw aparusqaku kay señor El Huerto nisqanman y chaypiñataq riki astawan haytapaykuspanku dejarusqaku wawqillaykuna pallaykuna pakcharayachkaqta kay plazoletapi y chaypi riki wañukullanman karqa. Bien wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki chaynallataq ya Semana Santapas cercamachkanchikña kunallan chaymanta rimarisunchik astawanqa wakiqkunamantaraq ya rimacharisunchik rikaw no tenemos imágenes, ahorita vamos a poner imágenes. Bien, entonces qallarunchik kay willakuywanraq rikaw. San Juan de Lurigancho, San Juan Lurigancho lawpipas chaqayriki iskay hatun allqukuna chay Rottweilers nisqan allqukuna mikurullanman kasqa wañurachillanman kasqa kimsa killachayuq wawachata wawqillaykuna panchallaykuna. Imaynanpi kaykuna pasakurun arí tiyansi riki cuidasqa niñera ninchik rikaw chay wawa cuidaqkunata chay cuidasqa riki chay uña warmachata kimsa killachayuqllata sunsuchallara chay kimsa killachayuqllaqa rikaw mana paqwaychallaraq riki. Tin chay pasakurun riki kay San Juan Lurigancho nisqanpi kunan achillay pachapi. Chay iskay allqukunañataq chaypi kachkarqa riki ima nispay chay iskay allqu riki hina wasinpi kaqllata riki chay kachuparunmanku karqa riki. Tiyan riki nichkarqani cuidarqa riki aw niñeran karqa hina tiyallan. Hinaptinsi riki qunqayta muyuchariku camapi dejaykuspalla ima puñunanpi camapi dejaykuspansi riki muyuchariykunman kasqa. Claro, pi warma hawka puñuchakuptinqa riki pipas puñuchakuchkan nispachik dejaykuspa riki huk lawman pasakurqa riki aw ima ruwaymanpas cocinamanpas o imamanpas riki aw. Anchayna muyukunankamas wawqillaykuna pallaykuna chay iskay alluqu yaykuruspan kachuparullanman kasqa chay uña wawachata. Mamanñataqsi riki risqa rantipakuq kay mercadoman. Chay hatuman rantipakuq risqa riki yaqa sapa punchaw hina riki aw. Kunan rantipakaramusaq yanukunanchikpaq nispa. Kaynami kay Huamanga llaqtapiqa sapa punchawmi sapa kutillami riki rantipakuq rina riki aw. Hinaptinqa dejachaykuspa cuidaykuchkanki ima huk rato nispa pasarqa riki aw. Hinanchik huk hora o iskay horapas demoramurqa, iskay horapas exagerasqaña riki aw chay rantipakuypi. Chaykamañataq huk rato qhawariykuchkanki nispa tiyanta riki dejaykullasqa wawqillaykuna pallaykuna como niñera, como wawa qhawaq riki aw. Chay nin riki tiyanta tapuptinku huk ratuchallam dejachaykuraniqa manam unaychu nispa. Y chayllapim chay alluqukuna yaykurusqa kamachanman qispirullasqa hinaspa kachuparusqa chay wawachata nispa tiyanta tapuptinku riki willakullan wawqillaykuna panchallaykuna. Paqwayta riki alluquqa riki sunsu wawachapataqa riki hasta tulluchankunatas pakinankamachik kachuparurqaku riki aw hatun runatapas aycha duro kachkaptinpas alluquqa allinta kachuspaqa kachun aw. Entonces Rottweiler nisqan chay riki simisapa alluqukuna riki aw gordoniqkuna gordochakunam chay alluquqa riki manam kay chusku alluquchanchik hinachu. Chusku alluquchantaqa huk haytawanpas riki karuncharuwaqmi. Chay Rottweiler nisqantaqa manamiki wawqillaykuna chayqa machu alluqukunamiki hatunniq y llasaqkunaraqtaq cuerposaparaqtaq. Chaysiki chay uña wawachata riki tiyan riki kitakururqa chay alluqukunata qallaruspan, pero ichaqa riki hospitalman apaptinku kay riki wañukullanmanña kasqa riki aw medicokunaq niykullan riki wañukunñam nispa. Chaysi chay alluqukunata riki hina dueñollan riki aw dueñonpa alluqullanña chaytaqa ruran riki aw hina kikillanpa riki mana sapaq alluqukunachu. Chaysi riki chay nichkan riki personal municipal paykunamansi entreganqa chay alluquchakunata paykunaña riki chay alluquchata wañuchinqachu piman entreganqapas chay sociedad protectora animalespas kay alluquchakunata wañuchinataq dejankutaqchuma. Mamanñataq riki waqakuchkan claro rabianpiqa chay alluquntachik entreganqa riki aw pima mayma mana rabianqachu mana waqanqachu riki aw. Y chaymanta qhipa punchawtanchik alluquchay wawachay nispa llakikunqa riki. Chay pasakun riki kay San Juan Lurigancho nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki aw chaynallataq waka a ver may llaqtam kay Amazonas, Yurimaguas, Yurimaguas. Yurimaguaspis wawqillaykuna pallaykuna aeropuerto ima ninkun kay timpurun ninkuchu chaynarun wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay runa kaypi sayachkan paqwayta undikuykusqa kayla waklan pakikuykusqa aeropuerto wawqillaykuna pallaykuna runaq yaq sisinachalla qhawakuchu kaypi. Chay manachu chay qilluchakuna chay mana carro pasananpaq sayachinakuna chaykunapas kaypi uchuychalla qhatu qhatun kay llikikuykusqa kay avión tiyaptinqa avionnintas mikukuykunmanchik. Kaqay kaynata kaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chay aeropuerto Yurimaguas riki kayna raqrakuykuspa ukuman tiyakuykuspa wawqillaykuna pallaykuna natinsi kay qhawasqam hina kay lawkunapas lliw waklawkunapas lliw raqrarisqa kakullachkan riki. Ari chaynatam chay riki willakamuptinku Contraloría General de la República pasaspan riki rimarin ari tarinukum tarinikum chay aeropuertota erosión nisqanqa sullmachkaqta ninan riki, utaq rakikuchkaqta, partikuchkaqta, bueno, eso es erosionar, pues, ¿no? Hinaspa nichkan grietas, grietasñataqmi raqrachkaqta nikan. Chayñataq nin chay equipos, instalaciones, chay aeropuertopi chay equipos, instalaciones, chaykunañataqsi oxidakuchkaqtaña, mana mantenimientota qusqakuchu wawqillaykuna pallaykuna kay aeropuerto Yurimaguas tarikun riki wak región Loreto nisqanpi, yachasqanchik hina wak yunkalawmanqa avionllawanmi rinku, manam carretera chayanchu, utaqmi buquichawan rikaw chay lanchachakuna nisqanwan. Hinaspañataqsi kay Contraloría nin riki, señores, Corporación Peruana de Aeropuertos y Aviación Comercial S.A., más riqsisqa como Corpac. Chay tayta Fujimorimi chay riki privatizaruspa Corpac unancharon rikaw privadota. Paykunapa makinpimi kay aeropuertokunaqa privado, mayma mantenimiento qunchu. Aeropuertos abandonados, único Jorge Chávez llatam allichapayachkanku, kunanqa modernizachkanku llaqta aeropuertokunata qunqarqarinku como mana negocio kanchu. ¿Aw? Y chayna riki pasakuchkan, igualito carreteras, ¿aw? Carreteratapas kayna privadota ruwaykunku, lliw regalakurunku, total abandonado kay Vía Los Libertadores hina. Kunallan chay Vía Los Libertadores rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chay aeropuerto Yurimaguaspa sutin riki Moisés Besaguén Rengifo, Yurimaguas distritopi, provincia Alto Amazonas nisqanpi, wak región Loreto lawpi tarikullan. Kay aeropuertoqa kachkan kay Corpac nisqanpa makinpi, paykuna riki llapa aeropuertowanqa dueño, empresa privada, Corporación Peruana de Aeropuertos y Aviación Comercial S.A., más riqsisqa como Corpac. Wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa, según kay willakuyman hina, kay 2023 mantaraq kay aeropuerto ña riki destruikuyta qallarinmanña kasqa riki. Niwanchiktaq kay aeropuertomanqa hina kay 2023 pitaq hina chayna seguramente qallarirqa allimanta riki raqrachayta riki hinapi riki tiyaq avionkuna riki, nin riki 9552 pasajeros chaynas tiyaykunman kasqa wak aeropuertontakama wak llaqtaman y pawarimunmanñataqsi kasqa 9848 personas, casi 19,000 personas riki purinmanku kasqa chay avionpi, tanto chayaspa tanto kutimuspa riki wawqillaykuna pallaykuna. Rantikusqaku riki más de 21, a ver, más de 2146 entradas nisqanta. Y chayna avión tiyanman kasqa riki, 2146 y chayñata 2151 salidas de aviones, mallay mama. Kuti kutispa tiyakullarqa riki, avionqa riki huk watallapi chaynasuta sapa punchaw. Astaraq hinaptinqa chayna kachkaptinmi mana mantenimientotaqa ruwarqakuchu riki. Chachum qunqaytapas riki kay parakunapi raqrarikuykuspa riki perderachillanman karqa riki. Chaynaqa kachkanña riki kay informe de visita de control 006-2024 OSI 0257 CBE, Contraloría General de la República. Evaluación del 12 al 23 de febrero de 2024. Nin que falta de mantenimiento, mana mantenimiento rurankuchu chay Corpac nisqan abandonado. Hasta cablechankuna imachankunapas oxidasqakunaña, hachallaña. Chaynataq alcantarilla kasqa riki ama chay aeropuerto riki kayna raqrarunanpaq, chay alcantarillallanta yaku purichakunanpaq. Ni chaykunatapas ni limpiaykullasqakuchu. Chay hatun quebrada nisqan kachkan riki chay aeropuerto waqtanpi, anchayman kay mana sumaq limpiaykusqankurayku tiyakuykun kay aeropuerto. Nichkantaq chay hatun quebrada nisqantas pasan qacha yakukuna, para yaku, chaynallataq llapa chay llaqta runapa qacha yaku tallisqanku. O sea, chay aguas hervidas o servidas ninku rikaw, chay qacha yaku, ñuqanchik kay Huamangamanta mana Tutoraman richkan. Tubuntakama chay desagüe yaku, anchaysi riki rinman kasqa kay pista de aterrizaje ukunta. Chay ukunta. Y justo chay ukun riq chaynin chay waqtan riq, chay wayqun riq, wayqun waqtan chay wayqun riq. Chay riki chay perderunpa riki qawan riki chayta allichananku riki kay avión tiyananpaq, imaynataq avión tiyarunqa kunan paqway perdisqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Paqway perdisqam kachkan kay aeropuerto. Chaynataq riki nin imaynanpi chayta ruwarun, porque chayta mana limpiankuchu, mana mantenimientota ruwankuchu, hinaptin riki llapa hachakuna, papelkuna, basurakuna riki chaypi taparullanman karqa, chaywan hucharunman karqa, hinaspa chay allpata blanduykarachirqa, hinaptin tiyarun riki wawqillaykuna pallaykuna. Pista 27 del aeropuerto Yurimaguas nisqan chay pista 27, bueno, chay chayna tupuchiki kachkan rikaw, chay riki kunanqa kanñachu. Pa total destruido wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, más rimari wawqillaykuna panichallaykuna kaymanta rimarispa, uf, chayllapinti qaykusunchik kay aeropuertota. Kachkan. A ver, riesgo de atención de emergencia. Manas chay aeropuerto mantenimiento kanchu, ni chay extintores, equipo de salvamento, chaykunapas paqwaysi. Chaynataq riki kan riki servicio de emergencia ruwananku chay carreterakuna aeropuerto patanpi riki chaykunapas total wawqillaykuna pallaykuna falta de mantenimiento kay parakunawan astawan hucharuptin tiyakuykun nichkanku riki. Equipos deteriorados nichkantaq riki, llapa equipos chaykunapas paqwaysi. Chay altímetro nisqan equipo de Baisala chaykunapas igual chay presión atmosférica ni qhawanankus chay riki chaypas inoperativo, o sea mana ni funcionasqapasñachu wawqillaykuna. Chay altímetro chaykunapas wawqillaykuna pallaykuna llamkaytaqa llamkachallachkansa, pero manas allintañachu llamkan nichkan rikaw. Chay huknin equipo de presión atmosférica chay sirki manaña servikunñachu, altímetrochallawan llamkachkanku, pero chaypis manaña allintañachu llamkan. Kaytaq kachkansa achka haykaninmi, hay 10 luminarias, luminariankunapas kachkansi achkichampas, kaytaq chunkallaña mana completoñachu. Total aeropuerto. Bueno, chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna rimarisuntaq kay kamachikuymanta kay mama gobiernomanmiki, mama gobierno nichkani porque kay mama Boluarte tiyasqanraykuya. Paymanmiki atiyta quykun kay Congreso de la República, hinaspa riki nin chay seguridad ciudadana nisqanpiya riki qam kamachikuyta chaqchurimuy nispa, kay mama Boluarte riki ministrunkunapiwan leykunata ruwamuchkanku llaqtapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna, chaymi riki kay reunión multisectorial nisqanta riki kay Defensoría del Pueblo ruwaykachinman kasqa kay derogatoria del primera disposición complementaria de decreto legislativo número 1607 nisqanta wañuchisqankuman hina riki. Hinaptin nichkanku chayqa manam allinchu. En vez de avanzanata chaywanqa qhipamanmi kutichkanchik. Aswanqa manam chayna leykunaqa kansi riki leykuna riki cambianapaq hina, pero wakiqkunataqa manas cambiananchikchu. Por ejemplo, chay estructura del Estado nisqankunatas mana cambianachu riki. Porque mana chayqa chaqwa karunqa riki, mana yachakanqañachu riki maylawmanta maylawman riki chay cambiokuna kasqanta. Entonces chaykunatapas amaya riki yanqachachunkuchu nispa riki chay equipo multisectorial chay huñunakuykunku riki diferentes instituciones hinaspa parlarinku hinaspas nichkanku riki ñuqaykum kunan kay reunionta tukuykuspa riki apaykachimusaykiku kamachikuykunata riki chay conclusiones nisqankunatachik y chaypimi kachkanqa riki chay propuestakuna, chay propuestakunata ya riki qhawariykunqaku riki kay ejecutivo tanto el Congreso hinaspa riki llaqtapa allinninpaq amaya llaqta qipanchaqtaqa. Y kay gobierno tanto kay Congreso llaqta qipanchaqkunata leykunatapas ruwakamuchkanku. Ña nikichikña haykapiya haykapiya kay llaqta runa campesino runakunapas rikurusunchik riki aw kay mana allin runakunapa makinpi, porque ñam llaqta runaqa rantikusqaña kay Foro de Davos nisqanpa kamachikuyninman hina, chay Agenda 2030 nisqanpa kamachikuyninman hina ñam llaqta runaqa rantikusqaña. Europapim chayna rantikusqa kachkan llaqta runa, pero wakpiqa manan sutinchakunku riki ñuqanchik hina comuneros campesinos nispachu, wakpiqa sutinchakunku riki allpa ruruchiq nispa, aw chay paykunapaq huk sutin riki wawqillaykuna pallaykuna, ñuqallanchikpami comunero campesinoqa kay tayta Velasco chayta riki rikurachimun chay rimayta riki aw huk lawkunapiqa manam chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay allpa ruruchiqkunam huelgata ruwakuchkanku y chay huelga ruwasqanku mana publicasqachu, manam kay prensa mermelera tanto nacional como internacional como chay atiysapamakunapa en prensan chayqa manam publicanchu chay huelgakuna parukuna kasqanta. Wakunapipas lliw campesinota lliw nisunchikya llaqta runata o allpa ruruchiqta lliw rantikurunku wawqillaykuna pallaykunaspa riki leykunata ruwachkanku llaqta runapa contranpi. Huk lawkunapiqa ña qispirunña, huk lawkunapiqa manaraq. Entonces maykunapi kachkan yaqa llapan Europapim kachkan protesta wawqillaykuna pallaykuna de agricultores. Y chayta manan ni kay redes socialesllapipas rikunchikchu chay protestakunata. Chay willakuytam pakachkan incluso kay redes sociales, kay YouTube, kay Facebook nisqan pakan wawqillaykuna publicaytaq publicamunku huk iskaychata chayta pakanmi. Manam chaykunata yachanchik hinaspaqa ni yachanchikpaschu. Chayna pakasqa kachkaptin imaynanpi yacharunki niwachkankichik, ñuqaqa riki taqwichakuchkanim pakasqa willakuykunatapas wawqillaykuna pallaykuna ña nikichikña ñuqaqa hasta pakasqakunatapas taqwichakuni. Imachas tarichayruspaqa qatipachaykuni, a ver maypitaq kay pasakun imaynataq kay pasakun nispa qatipani qatipani atinqa kachkanña chay willakuykuna riki nada nadacha chaypi wakpi publicasqa. Chaykunata huñurunki hinaspaqa ya qawarinki kachkan protestas wak Holanda, chay Países Bajos nisqanpi, Holanda es primer productor de leche. Chay Holandamantam rikurimurqa chay leche en polvo rikaw, chay vaca qillqachayuq manachu? Leche en polvo, vacamanta rurasqa, o sea, claro, vaca lechemanta rurasqa, mana vacamanta, sino vaca lechemanta rurasqa. Y antes kay Perupiñataqmi chay Nestlé, chay chay Gloria riki chay leche evaporadallata ruwaqku, manam polvotaqa ruwaqkuchu. Holandamantam hamuq riki chay leche en polvo rikaw. Y chaypi manaña hamunqañachu chay leche en polvo, porque ña gobierno holandés prohibirunña wawqillaykuna pallaykuna. Mana chay leche en polvo ruraytachu prohibirunqa, sino amaña achka achka vacata uywaychikñachu nin, hinaspa prohibichkanña aschallaña vacachaykichik kachun nispa. Amaña achka achka allpapi tarpuychikñachu, mana mana mana, aschallapiña tarpuchaychik. Sapa 10 hectareamanta huk hectareachallapiña tarpuychik. Sapa 100 vacamanta iskay kimsa o tawa pichqa o máximo 10 vacachallataña uywaychik. Amaña 100 vacantintaqa uywaychikñachu. Chaynatam niykurun gobierno y obligachkan llapa campesino, campesinoñataq nin, señor, chayllawanmi kawsaniku, kay tarpukuspalla kawsaniku. Vacata uywaspalla kawsaniku hinatinqa, ya, vacata uywaspachu kawsankichik, ya, haykataq vacaykichik cuestan, rantisaykichik ñuqa. Llapanta apamuychik ranti. Haykataq allpayki cuestan, chay ruruchisqayki allpayki. Ya, huk hectareallata puchuykachikuy, ya 10 hectareata rantikuway. Nispa gobiernoñataq niyku, riki ya, tanton cuestan rantikusaykiya nispa chay chay qullqi rantikusqaywan riki chaywan kawsakunki. Acaso chay qullqi rantikusqan wiñaypaqchu kay allpa hina o chay vacan hina mantenerunqa chayqa riki rato tukuruqlla atiqchiki ima negociochatapas, ima tiendachatapas, ima comercio wasichatapas ruwakurunqapas rika wakiqa yanqapi gastarunqaku, carrokunata rantiparunqaku, pachata, relojkunata, imatapas munay munayta, artefactos, todo chay tecnología nisqanta rantikuykunqa, chay qullqi tukurunqaku, hukta qhawarikunqaku, hinaptinqa kanqañachu qullqi. Ya atiq yachaqkuna esoqa quizás riki allin imachatapas ruwaykullanqaku rika, un negocito, una tienda, un restaurante. Runaya kachkanman mikuq. Chayna pasakuchkan wak Holandapi wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakuchkan a nivel de Europa, Francia, Inglaterra, Italia y chay wak lliw llaqtakunapim chay protesta kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Wakpiqa riki mana ñuqanchikna wakcha niqchu kanku chay campesinokunaqa. Chayraqmi kay ñuqanchik lawkunamanqa riki allpa ruruchiytapas yachachkanchik, como caso de los paperos, como caso de los lecheros de Rosas, Rosas Pata, Qochapampa, Putaja. Puntataqa acaso chaynachu karqa? Manami, kunanñami qamkuna productores de leche kachkankichik. Wakpiqa riki puntamantam chay productor leche kakuqku llaqtantin, llaqtantin, tanto tanto vacata uywakuqku. Chaymi hasta leche polvokunatapas fabricamuqku, kunanqa prohibimuchkanña. Prácticamente prohibiramunña, mana prohibimuchkan, sino prohibiramunña. Igual huklawkunapipas, huklawkunapiña nichkan riki llumpaytam chay abono químicokunawan tarpuspa qachachachkankichik, ya chay prohibisqa kachun. Pero imawantaq ruruchi, hinalla ruruchiyta munankichik, ya tanto cuesta impuesto. Puntata tarpuqku, rantiqku riki huk nisunchik ya, huk abonota 100 soleswan. Kunanqa 200, 300, 400 soles cuestakun chay abono. Tinsi manaña haypanñachu qullqichanku chay allpa ruruchinankupaq. Subikuchkan wakpi. A propósito de gobierno chay impuestokuna subichichkan riki chay productos químicos agropecuarios nisqankunapaq. Manaña ruruchiy atinankupaq. Igual Estados Unidos, Estados Unidospipas chay pasakuchkanña, qallarichkanña Estados Unidospipas. Estados Unidospiqa riki campesinokunaqa riki kuyasqam karqa. Qullqi pagasqam paykunaqa riki kakuq chay subvención nisqanwan. Sichum allpata ruruchiq kanki, rantikuq kanki, mana ni impuestotaqa ni huk soltapas pagaqchu kanki Estados Unidospiqa, ni wakpiqa dolarninpi ni huk dolartapas. Hinaspapas Estado kutichipuq, ya hayka chakratataq rurachinki, ya tantotam ya naturalmente rurachini nispa declaraykuq kanki, ya kaqay propinayki nispa bonotaraq huk riki gobierno Estados Unidos campesinokunamanqa. Kunanqa chaytapas ñas chinkachichkankuña Estados Unidospi, manaña bonota quyta munanñachu. Manaña. Poco a poco leykunata Estados Unidos tikrachkanku, piñatan como estados, estadokuna riki achka kakun Estados Unidospi. Son independientes. Y chay wakiqkuna riki independenciakuytaña munachkanku chay Estados Unidosmanta. Y cada estado riki leykunata ruwachkanku, porque tanto tanto estadokuna kakunku, y chay wakiq estadokunapiqa ña prohibichkankuña, manaña bonota quyta munanñachu campesinokunaman. Chay allpa ruruchisqanmanta. Kay ñuqanchikpipas kay mama Boluarte ña rantikuran, ña firmaramunña wawqillaykuna pallaykuna, únicoqa riki chay cumplichinallaña falta. Quizás mana Boluarte cumplirachinqachu, huk gobierno yaykurunqa kay 2026 ta, chaytañataq riki, a ver, Boluarte firmarqa kunankama ruranchu, señor gobierno. Kay llapa campesinopa contranpi apurawta imatapas ruraykuy, llumpaytam qachachichkanku tarpuspanku, llapa vacata, llapa imakunatapas uywaspankum qachachachkanku, chay ya menosyachun. Chay cambio climático nisqan hamukuchkan. Llumpaytam challwachkanku, pero chay prohibicionqa kanqa pillapaqtaq. Campesinopaq, wakcha runallapaq, taksanpi chay microempresarios o medianos empresarios chaykunallapaq prohibicionqa. Chay mientras chay hatu hatun empresas transnacionales anchaykunaqa hinallam uywakunqaku, pakan pakanpas, mana runaman rikuchispalla, chaqaya hasta fábrica, aycha fábricapas rikuramunña. Manaña ni vaca uywanata, ni toro, ni oveja, ni cabra, ni llama uywanata munanñachu chay fabricakunaqa, astawanqa yaqa tantata hinallaña puquchichkanku, harinawan levadurawan chapuykun puquramun machulla machuta anchaynata aychata puquchichkanku. Facillañami kunan saborizando chaqay chay gaseosa o refrescos hamuchkan. Ima saborta munanki? Yo quiero sabor limón, sabor naranja, sabor piña, sabor, chay gelatinakunapas tukuy rikchaq sabor. Acaso chiqaptapuni chay frutachu chay? Manamiki, hasta frukukunapas, kayqa durazno, kayqa manzana, kayqa maracuyá, kayqa tal, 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 pero chiqaptapuni acaso chay frutachu? Manam, solamente saborizado, artificial. Anchaynam chay aychakunapas artificial. Ima saborta munanki? Yo quiero sabor a pescado, yo quiero sabor a chancho, yo quiero sabor a alpaca, a cuy, a pollo, a pavo, ima sabortapas mañakuykun, ya chaypiqa ya tallichaykamun saborizantechata ya. Sí, pues, kaqchallam kasqa, claro, kunkaykiqa, qalluchaykiqa, willputichaykiqa kaqchallata willpuchaykunqa, pero chayqa venenoña wawqillaykuna pallaykuna, ese es plástico, ese es veneno, totalmente veneno. Pero chayta mikuchawasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynan kay gobierno ruramuchkan kay leykunata riki wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtakunapa contranpi. Chayta riki defensoría, allinmi defensoría kay multisectorial nisqanta huñuykun, hinaspa nichkan riki amaya chaykuna kachunchu, más bien yari kay caso kay kay sasachakuykuna, sasachakuykuna chaypaq yariki allin leykunata más bien ruraykusunchik llaqtapa favorninpi nispa parlariykuchkanku. Allinmi, allinmi chay multisectorial defendewachkanchik. Ojalá, ojalá chaynampa kanman. Ichataqchu yanqalla defendeq tukuwachkanchik. Hinaspaqa qiwiykamuspaqa lliwtapas rantikuruwasunchikpas. Porque total wawqillaykuna pañaykuna rantikuy hamuchkan lliwcham privatizasqa kanqa, lliwcham chay hatun empresas multinacional transnacionalpa makinpi kanqa. Paykunam paykunam lliw dueñowasunchik. Imaynam Españakuna chaykamuspa lliw dueño kakurqa llapa allpanchikwan, anchaynam kasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Manam ñuqachu nini, chayqa kachkanmi qillqasqa kay hasta chuya qillqapipas. Kachkanmi qillqasqa huk qillqakunapipas. Entonces, chayllatam paykuna cumplichiyta munachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero ama chaykuna pasakunanpaq simplemente ñuqanchikkuna ya rikchapakunanchik hinaspa ama permitinanchikchu chaykuna pasakunanta. Simplemente chay wawqillaykuna pallaykuna. Permitisunchik hinatinqa paykuna munasqankuta rurakuwasunchik, pero permitichkanchik ya. Chaymi kay congreso munasqanta rurakuwachkanchik rikaw. Permitichkanchik puniya, ¿no? Hawkamik ñuqanchik uyarayakuchkanchik rikaw, as presupuestochata rakimuwanchik, chay presupuesto participativopi pelearispa, pelearisparaq chay nada presupuestochata aypunachakuchkanchik. En vez de chay ruwanata, manachu llaqtakuna organizakuykuspa Limallatapas rispa, señores gobierno, tanto necesidad sapa llaqtaykupi, a ver, tanto presupuestota humuayku nispa protestakunatapas ruwaswanchik. Gobiernokunaq kunanqa riki manam así nomasllaqa kuyakuywanchu imatapas humuwanchik, es puro sacrificio. Ñaka ñakaytam hukamunku wawqillaykuna pallaykuna, esta marchakunawanraq. Chaqa ustuna quchallamanta rimaspapas chay marchakunallawan chay kunanpas continuanqa. Manchaykachinkichik riki marchasaqku niptin chay kunanqa riki amaya marchaychikchu kaqaya qullqi nispa humuchkan, ya ves. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Llapanpi chay, llapanpi chay. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq riki pasarisunchik kay Semana Santa nisqanmanñataq riki, mamalla mam horapas apurawllam pawarusqa, ya estamos ya 9 de la noche. 9 de la noche. Entonces, kay Semana Santamanta rimarisunchik. Ñariki kay Semana Santa nisqan o Pascua, más reqsisqa como Pascua, aunque Pascua riki huk punchawllam, Pascua de Resurrección rikaw. Ñanta Semana Santa ñataqmi semanantin riki actividades nisqan qallarin rikaw. Hinaptinqa, a ver, qhawarisunchik kay calendarioyta ñuqa qhawachaykusqa, ñuqaqa faltakunraqmi nichkanitaq. Pero ñataq paqarinqa qallaykunqaña Semana Santa wawqilla. Kunanmanta pacha incluso ña qallaykuchkanña. Vísperaspiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinqa Viernes Dolores ña procesión qallakuykunqaña, aunque mana paqarinmantachu punichu qallarinqa, kunanmanta ña qallarinña wawqillaykuna pallaykuna. Pero paqarinmantaq oficialmente qallaykunña Semana Santa. Viernes Dolores, ya sábado hamuchkan, domingo Ramos, lunes, martes, chay procesionkuna, miércoles Encuentro, jueves Santo y Viernes Santo. Ña actividadkunapas hamuchkanña llaqtanchikkunapi. Sabadomanta waqlla, sábado, domingo ña qallaykunanqaña kay Vinchos llaqtapi actividadkuna. Por Semana Santa. Y 28, 29 chaqay hamukuchkaniki chay hatun festival del trucha y el cuy Vinchospi y chayñataq riki kay choclo nisqanñataq kay Socospi y huklawkunapipas rikaw hamukuchkan tantos festivales, pero kunanqa tumpa chiri chirillachusmi chay organizacionkuna kachkan. Bueno, comité organizadorkunata no sé imach pasachkanpas tumpa qilla qillacham llamkarimuchkanku porque puntakunataq kunankinapaqqa ñamiki feria kaypi, festival kaypi, wakpi kaypi nispa, incluso radiokunapas ña miki este kichkinasqaña karqa. Kunanqa kay Semana Santa kay Vinchos ni kanchu programallapas ni ima radiopipis. Aw? Y Socospas igualito, aw? Mana uyarinichu, igual wakiqkunapas, pero qayna wataqa ña qallarirqaña rikaw, ña qallarirqaña. Kunankunakunapaqa ña miskirikuchkan ña tal Semana Santa, tal actividad kay llaqtapi, Festival del Trucha, Festival del Choclo, Festival del Cuy, Festival de la Tuna, Festival del Charqui, Festival de Papas Nativas, no tukuy sutiyuqkuna. Incluso redes sociales kunapis huntallaña, Cangallupiraq, Chuschipiraq, Tambillospiraq, este San José de Ticllas, Santiago de Pichapiraq, Socospiraq, Vinchospiraq, Vinchospipas qallakuykunriki, kay Paqchaqpi, chayna huklawkunapipas, Kunan qhawarichkani tumpa chiri chirillata wawqillaykuna pallaykuna. Hablando de chiri chiri, paqarin lanzamiento de Festival de la Trucha y el Cuy de Vinchos wawqillaykuna, paqarin lanzamiento kanqa tardelawman rikaw patio de la Municipalidad Provincial Huamanga, chayman ya llaqta runa, vincho runakuna, wincho runakuna asuykullankichik rikaw. Socospiqa haykapitaq kan lanzamiento mana yachaykullanchik. Amigo de Socos, willakamuychik ya pasachaykamullaychik. Rikaw kay lanzamiento kachkan tal punchaw. Manachusmi promocionanayta munankichikchu qamkuna, está bien pues. Mana munaspaqa. Bueno, Vinchospaq isuq paqarin kachkan rikaw. Entonces chayna kachkan. Hinaptin mana chayllachu wawqillaykuna, astawanqa actividadkunapas riki qallarichkanña rikaw. Feria kaypi, festival kaypi, este ima sutiyuqkunachik kanpas rikaw. Kay Akuchima igualito, ña aja chay Amukabi ninchu chay arpas, violines, chay caballos de paso, chaykuna ña organizachkankuña, paykuna nisqa maqta miskichikuchkankuña invitación ninkupipas, Radio Qaripipas kachkan programan y huk radiokunapis kakuchkanña rikaw. Chay Amukabi nisqanmi isaqa llamkaykullachkan riki, paykunaqa ña invitakuchkankuña. De parte del gobierno regional igualito, Semana Santa, no sé, chiri chiri ñamiki. Gobierno regional pas ña hasta alli allintaña publicaq kunanqa igual icha ñuqachu mana allintachu taqwichakuchkani, ya, no sé, ñuqa qhawarichkani chaynanpata desde el gobierno regional, no sé qué estará pasando, ¿ah? A ver, taqwichakuykusunchik, a ver, gobierno regional chay paginanta, a ver, ahorita vamos a chequear un poco de página del gobierno regional, a ver qué encontramos. Ay, mamá, mama, kaypi kachkarqañachus huk noticia ante unanchikmanta, ima sutin kay carreteranchikmanta. Bueno, vamos un poquito a buscar. Suyachaykullawaychik, suyachaykullawaychik, wawqillaykuna, panchillaykuna, maskachaykusaqraqaya. Porque kaypi no sé imata churaparunipas. Ay, mana maskanapaq hinachu kachkan. A ver, rayo, TV, ajá. Y un ratito. Vamos a gobierno regional, imatach maskachkanipas. Gobierno regional Ayacucho, aquí está. Ahora vamos a entrar a página web de gobierno regional de Ayacucho y imatataq Semana Santamanta paginanpiqa ñama churarusqaña rikaw. Semana Santa es Jesús, 21 al 31 de marzo, ya ves, 21 al 31 de marzo, o sea, kunan punchawmanta ña qallarinña prácticamente Semana Santa. Kunan kachkanchik visperanpiña, paqarin ya oficialmente, incluso ahí está procesión de Semana Santa. Hoy día es procesión de San Juan Bautista, anda del Señor de Cristo, Salvador del mundo. Procesión, wawqillaykuna, kunan ña qallaykunña. Ya estamos prácticamente Semana Santa, qawanchikpiña. Wawqillaykuna, pallaykuna, chaynataq kaypi nichkan, ya inició imagen del Cristo Salvador, nisqan, ese es para el mundo católico, pues, ¿no? Para el mundo católico. A ver, chaymanta imatataq, a ver, qhawariswanchik kaypi, ya ves, ¿dónde están las invitaciones? Hoy procesión, chaylla kachkan. A ver, después, rehabilitación de Vía Los Libertadores. Un poco de procesión, un poco, hoy inicia Semana Santa. Kachkan publicidad, pero ina nallankupi rikaw, ina kikinkupa chay paginallankupi riki mana ancha medio de comunicacionkunaman chaqchurimuchkankuchu, hinaptin chaynapim kachkan riki. upallachisqa. Kay medios de comunicación nisqanmiki willakuykunataqa chaqchurin riki allintapas mana allintapas wawqillaykuna pallaykuna. Mana medio de comunicación llamkaspaqa imaynatama kikillankupa chay amaña chay medio de comunicación pagasunñachu mejor ñuqallanchikña kay paginallanchikpiña nispa. Pinqaypaq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ahorita vamos a poner esto. Ahorita vamos a poner un ratito. Vamos a poner esto, un poquito la procesión. Un poco de crítica también vamos a hacer a la procesión. Ahí está. Ahí está la página del gobierno regional. Transmitimuchkan kay procesión tariki. ¿Y cuántos oyentes para hacer una página del gobierno regional? Ñuqa ñuqapa huk kaqnin medio de comunicación chawchillita chaynapa chikay oyentenqa kanman aschallaqa. ¿Cuántos oyentes? 119. Chaynalla uyasqa. Ay, kay churamuchkani 119. Y una página del gobierno regional, ¿ah? Kayna páginapiqa haykakuchkanmanchik mínimo Hermanos, medio en esta estación pidamos millar a de Cristo oyentes. Salvador del mundo. 2000, 3000 icha católicokunachu manaña kanpas. Con los agonizantes. Podría ser, ¿ah? Para que Católicokunachu Dios menos omnipotente Chaychu les dé pasakuchkan la imayna. fortaleza en sus corazones. ¿Ah? Entonces es una pena. Imaynanpi kayna pasakuchkan manamiki compartichkanchu Santificado kay a tu nombre. periodistakuna Venga a willakuqkunawan nosotros tu reino, publicachkanku hágase tu interno voluntad en la tierra Mastaqa como en el llapa runaqa cielo. medio de comunicación publicachkanku. Vamos a dejar un poco esa página para regresar al otro. Bien, nichkarqanchik riki wakiq fiestakunatapas organizachkanku hinaptinmi riki kunan alquilakurunku kay complejo deportivo Leoncio Prado nisqanta. Huk fiestapaq. Hinaptinmi Ugel Huamanga nichkan. Un momentito, señor director del Colegio Leoncio Prado, imatataq ruwachkanki? Y pimantaq imapaqtaq alquilakuchkanki? Nispa nichkan. A ver, contratochaykichiktayá haywachaykullamuychik copiachata, chayta revisachaykusaqku nispa nichkan kay Ugel Huamanga. Y justamente revisanku. Porque kay Estadio Leoncio Prado mana alquilakusqaqa kanmanchu upyanapaqqa. Arí, chay carnavalerokunaqa alquilanmi, pero mana upyanapaq, chay carnaval, chay concurso nisqan chay ruwakunallankupaqmi, tusunankupaq. Pero claro, upyaqkunaqa upyachanchik rika, pero asllanpi rikaw. Prohibido wawqillaykuna pallaykuna fiesta socialpaq kay Estadio Leoncio Prado alquilakuy, chaymiki wak Estadio Cumanatapas mana alquilakun puntataq quizá alquilakuqkupas, pero kunankunaqa manaña está prohibido. Chaymi kunanqa riki huklawkunapiña ruranku riki chay fiestakunataqa. Waknapim campo ferial Canambacupim eso chay permitido, pero kunan wataq mana campo ferial Canambacupiqa ima actividadpas kanqachu. En vez de campo ferial Canambacupi apakunanta apakunqa riki wak San Juan zonapi riki wak Chaquiwayqupi riki. Entonces nichkan kay Leoncio Pradomanta rimarispa un momentito, señor. A ver, ima nichkanta chay contratayki hinaptinsi huk empresa wawqillaykuna pallaykuna, a ver, kay churaykullasunchik imata ruwakurunpas, ajá. Huk empresa contratachkan kay Estadio Leoncio Pradota wawqillaykuna pallaykuna. Chaymansi pusamuchkanku takiqkunata desde Limamantaraq. Claro, claro, takiq riqsisqa takiqkunatachi pusamuchkanku. Pero ichaqa ama kay Ugel observarunanpaq, ama llaqta runa cuentata hukurunanpaq tikranpaspa alquilarusqaku. Imanintaqsi chay actividad? Feria gastronómica y eventos artísticos musicales del 28 al 30 de marzo. Kimsa punchaw rikaw. Jueves manta jueves, viernes, sábado. Festival, feria gastronómica y eventos musicales, pero chiqaptapuniqa manas chaychu apakunqa, manas. Porque kaypi tapukuy kachkan chay empresa simplemente kayna hawanallatachu ruranqa icha upyanatapas rantikunqachu. Sichum upyanata rantikunqa hinaptinqa ya chaypiqa ña tikrasqaña nispa nichkan. Pero sichu mana rantikunqachu anchayta yariki kay contratopi aclaraykuna kachun. Pero nichkantaq señor director del Colegio Leoncio Prado, ari kaynachapi riki alquilarusqanki, pero sichum chayta mana cumplinqachu qunqaytapas chay alcoholta rantikuyta qallaykunqa inmediato señor director cortaykuruwaqmi chay este contratota. Cortaykuruwaqmi. An mana atinkichu, mana yachankichu, aquí en UGEL tenemos asesores. No te preocupes, señor director, te vamos a dar los asesores. Nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Porque prohibido venta de alcohol kay estadio Leoncio Pradopi, según UGEL wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Porque imanintaq kaypi. Ari, desde el 28 al 30 actividad apakunqa por Semana Santa. Pero ichaqa mediodiamanta a tukuy tuta. Hinaptinqa ima feriantima chawpi punchawmanta tukuy tutaqa rantikun. Ni may feriapipas wawqillaykuna. Hablemos feria de Paccha, feria de Vincho, feria de Rumichaca, feria de Putaja, o feria de Maynay, feria. Feriakuna maypipas, hina kay feria de Truchaycuy de Casacancha o feria de choclo de Socos, mayqinmanta rimaspapas, tempranomi rantikuqkunaqa, manam chawpi punchawmantachu, chawpi punchawmantaqa riki ñam, más bien ripuchkankuña riki wakiqkunaqa rantikuyta tukuruspanku, aw? Mana rantikuy atiqllañam hinata tiyachaykusqa mas ratuchakama icharaqpas rantichakuymi nispa tiyachanku riki hasta runa aslayanankama. Pero kaypi UGEL nichkan, mikuychu mikuytachu rantikunqaku chaypi tukuy tuta. Chay llapa feriantekunachu chaypi tiyanqaku tukuy tuta llapa takiqkunata uyarispanku. Medio raro, este está sospechoso, nin. ¿Ah? Pues sichum takiqkuna kan hinatinqa huk chuy chayqa feria seguramente upyanachiki chayqa. Nispa riki chay observacionta haywaykuchkan kay director de institución educativa Mariscal Cáceres kay estadio Leoncio Prado alquilakusqanwan wawqillaykuna pallaykuna. Municipiopas allinmi chay feriata ruwakuychik nisparaqsi firmaykun desde la Gerencia de Desarrollo Económico de la Municipalidad Provincial de Huamanga, Tayta Gilmer García Gómez, con documento de autorización 065-2024, Municipalidad Provincial de Huamanga, Gilmer García Gómez. Fecha 16 de marzo, 16 de marzo dar autorizaykusqa hinaspa niykurun, kaqaya permisoyki chay feria ruwanaykipaq, ima sutin chay feriapaq, Expo Huamanga 2024, feria turística, artesanal, gastronómica y agroindustrial. Ima horamanta desde el mediodía hasta las 2 de la madrugada. Ima feriantetaq tukuy tuta tiyan wawqillaykuna pallaykuna. Mana ima feriantepas, a excepción de unos cuantos. ¿Ah? Gastronómica kamachi cada calditos hay, calditos nocturnos pues, ¿ah? O picaroncitos, ¿ah? De nocturnos. Pero wakiqkuna icha tukuy tutachu chay feriaman rinqaku llapa runa kay naman kay Leoncio Pradomi upyanqaku. Medio raro pues, ¿ah? O sea, kaypi kay UGELqa observachkan kay sutitam. Expo Feria Turística Artesanal Gastronómica y Agroindustrial 2024 sutinqa mediodiamanta tukuy tuta apakunqa. Ima feriataq chayqa. Campo ferial kanan bajo chaypi ruranku chay feriata hinaspaqa tempranomantamiki. Pamiki ya tarde riki runa asllayariptinqa ya feriantekunaq tukunña hinaptinqa riki qallakuykun fiestañamiki hasta atinankukama riki. 10, 11, 12 ima horakamapas chaynami kay campo feriado Panambajo. O maypipas chaynamiki. Pero esta empresa, ¿ah? Empresa del John Jairon Terres Quispe, paysi riki chay empresario, kay Expo Huamanga nisqanta qispichichkan hinaspapas hasta municipalidad provincial Huamangantapas permisota quruykamun. Son hayka nichkanmi, hayka entradataq kayta permisaykusqa. Seguridad, confabulación, con ahí está, hasta seguridad ciudadana y subgerencia de riesgos de defensa civil, Carlos Badajos Huaytalla, paykunapas autorizaykun kay certificado 05-2024 nisqanwan. Hinaspa niykurun, kaypiqa yaykun o kay feriamanqa yaykumunqa 2000 personas. Hinaptin nichkan 2000 personas, imawantaq tupurunku chay 2000 personas yaykunanta, ni siquiera chay estrado nisqankunapas kachkanchu, ni tiyanakunapas churasqa kachkan, hinatinqa imaynatataq yacharunku paykunaqa 2000 runa yaykunan kasqanta. Medio raro este permisos, confabulación, qullqiraykum chayta ruwachkanku nispa chay denuncia kachkan kay Estadio Leoncio Prado nisqan alquilakusqankumanta wawqillaykuna panichallaykuna. Medio raro, ¿ah? Pero chaypiqa ña UGEL nichkaña. Seguramente chayqa upianapaqmi chayqa riki. Así que señor director, sichum upianata rantikuyta qallarinqaku, hinaptin aquí tenemos asesores nispa UGEL pone ofrecichkan. Así que kaymantapas ninchik ya, señor director. Ya, cuidadito, cuidadito, yanqañataq llapa prensapas siminpi karuwaq ya, kanunmanta riki ña UGEL advertimuchkanña, chayñataq riki chaynallataq kay Vía Los Libertadores. Kay Vía Los Libertadoresta, pero mana llapachantachu, sino parte partechante, como caso kay Chaca, kay Río Seco, chayta allichaq tukuchkanku, ruwaq tukuchkanku, y chayñataq riki chaypi wakpi principalmente rancha lawpi, manachu rancha lawpi hina perdenan. Chay tuqyaq qucha ninkuchu, chay kunan tuqyaq quchapas chinkarun, chaypiqa kachkan naña huk recreo turísticoña kachkan chay tuqyaq quchapiqa. Entonces, chaytam allichachkanku, hinaspam gobierno regional alabakuchkan, ya empezaron los mantenimientos de Vía Los Libertadores. Chaypi wakpi allpachata hinarunku, chaypi wakpi huk iskay breachata sutuykachinku, chaysi mantenimiento. Wichataqchum llapachanta sumaqta ruwaykullanqakus. Ojalá, ojalá. Desde Grifa, ni siquiera Grifa Ayacucho, nisunchik wak entrada Enace, chaymanta ponen kay Vía Los Libertadores hasta wak Licapa lawkama kachkan paqway, Licapa lawmantaq wak lawman tumpa allichasqama kachkan tuqu tuqu kaspapas. Pero kay lawqa total wawqillaykuna pallaykuna, total abandonado. Pero kunanqa tumpa tumpallatapas limpiakacharisqakuma, chay peaje hanan chay curvachatapas limpiacharusqakuma, chaypas paqway huk llañuchallañam pase kachkarqa. Lliw hanaymanta riki allpa uchiykamusqawan kunanqa chaytapas limpiarullasqakuñamá. Ojalá riki limpiaykullanmanku ay Pascuapaq, Pascuaqa ñataq kunan qallaykunña. O sea, burlachu kay imayna imatan kay ruranku ñataq kunanmanta Pascua qallaykun paykuna nisqa Pascuapaq chayraq qallaykun, o sea, kayna llamkaqta qawarinqaku llapa turistakuna, ay están dando mantenimiento, ahí está pues nispa qawanankupaqchu chay rurayta qallaykunkunaman qayninpa semanakunamanta qallarinmanku karqa mantenimiento hinaspaqa kunanpaqqa ña tukuchkanmankuña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero gobierno regional alabakuchkan, ya hemos empezado, ahí está. Pero Semana Santa pues ñataq qallakuykunña. Es una burla wawqillaykuna pallaykuna. Vamos a ver un poco lo que es el gobierno regional pa chay paginanpi kay mantenimiento ruwasqankuta. A ver, por acá kay lawchapi qhawarichkarqani, ahí está. Vamos a checar un poco. Y ahí está, mantenimiento. Breatami tallipayachkanku chaypi wakpi riki. Tuquchakunapaq, ahí está. Famoso mantenimiento. Antes de Semana Santa, cuando Semana Santa ña hawanchikpiña wawqillaykuna pallaykuna. Ña hawanchikpiña. Ahí está. Pichapayachkanku breachata, brea en seco, brea en seco. Trabajo mantenimiento, ahí está. Famoso mantenimiento. Kaytaqa ruwananku karqa qayninpa semanakunaraqmi. Mana riki ña Semana Santapiña chayta waka rancha chay riki. Nos encontramos en la vía Libertadores, específicamente en la zona del puente del sector Niñacha, tramo de la carretera de la vía Libertadores del paraje Libertadores, que es el kilómetro 143 al kilómetros 268. Ah, bien, imatapas rimarichun, ya no da ganas ni de escuchar. Qayninpi semanakuna kayta rimanman karqa llamkay. Ay, sí, ahí está, antes de semana. Kunan Semana Santa hawanchikpiña. Waqay allpachakunata hinachkanku wawqillaykuna pallaykuna waksi, famoso parchado, ahí está, es famoso parchado. Allpata chay uchkukunaman winarunku, hay mantenimiento. No burla wawqillaykuna pallaykuna. Pichaytaq pichallachkan limpiachkan allpata wak kunyarunku. Waksi famoso parchado, waksi famoso mantenimiento de Vía Los Libertadores. Chaytaq waka apachita waklakunapipas llaqta runa un solchata 50 céntimos chapaq uchkuchakunaman allpachata hinapayachkanku. Chayna ruwachkanku prácticamente una burla manam ni haway ganaspis kanchu wawqillaykuna pallaykuna mejor kay dejarunchik. Así está. Ahí está, aquí abrir esta partecita, vamos a ver, ahí está pues famoso parchado, allpata wak hinarunku. Ese es famoso mantenimiento. Allpata hinarus, ahí está, allpa. Allpata hinarus chay hawanta purichkan este carrokuna. Ay, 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 imach pasanpas autoridadninchikkunata wawqillaykuna última hora, no sé, no sé, no sé, imach pasachkanpas. Vamos a hacer correr un poquito más. Alabakunankupaqmi, ay, ya hemos empezado mantenimiento vía Los Libertadores por semana. Semana Santaqa ñataq hawanchikpiña prácticamente kunan punchawmanta ña qallaykunña Semana Santa Ayacuchana. Turistakunapas chayamuchkanña. Y paqway carreteranchikkuna chay turistakunapa carruchankunapas taqlaq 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 qiwi qiwi. Ah, ese es Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna. Bien. Kunan dejaykusunchikña chay Vía Los Libertadores hinaspa pasaysunchik willakuyman. Feriantes vianderas de Semana Santa ña instalakuykunkuña Parque de la Magdalena nisqanman. Ah, kunanqa Magdalenamanña manaña riki dejarunkuñachu kay centro histórico nisqanta chaypimiki kay vianderakunaqa riki rantichakuq mikuychata kunanqa Parque La Magdalena chaypiña instalakuykunku vianderas. Ah, chaynaqa ima mikuychatapas por Semana Santa mikuchaykuy munanki llumpay karu inam deqachanmanku riki kay centrokunapi rantichakunankuta riki puntakunata hina riki pero bueno ña qallaykunña. Ah, puntataq karqa Jirón Asamblea 9 de diciembre chaypimi kaq o Avenida Mariscal Cáceres chaypimi kaq chay feria vianderas. Kunan qaryarunku Magdalenaman, Magdalenapiña instalakurunku ña chaypiña kachkan ña paqarinmantaqa tiyayta qallaykunqakuña y kunanmanta tiyachkankuñapas. Ah, porque paykunaqa semanantinmi tiyakunku Pascua tukuykama. Pero ña carpankuna listoña kachkasqa kunanchik instalaykunku paqarinmanta. Paqarinqa riki ñami vianderakunaq tiyananña Viernes Dolores, pues ña oficialmente Semana Santa wawqillaykuna pallaykuna. Así están las cosas. Cortaykullasunchik. Ah, mantenimiento Vía Libertad. Bueno, chaytaqa dejarusunchikña, a ver. ¿A dónde vamos ahora? ¿A dónde vamos? Imatañataq rimarisunchik ya programas tukuruchkanñataq. Ah, Semana Santa. Ah, chunka iglesiakunas Limapi mana watukunapaq hina kachkan. Imaynanpi? Prohibisqa kachkan. Wichiykuqpaq paqwaysi kakullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, así que Limapi iglesiakuna kay Ayacuchopis posiblemente chay kachkanpas rikaw. Kay kay llakiqa catolicokunapaqya, mana catolicopaq imama qukun aw. Bueno, catolicokuna eso riki. Watukullanku iglesiakunata, aw, visita 7 iglesias o 3 iglesias, no sé, ima chay ritualkunata ruranku. Ah, paykunapaq llaki Limapi wawqillaykuna chunka iglesiatas mana watukuyta atinqakuchu, chay chunka iglesiakunas kachkan sasachakuypi. Wichiykunanpaña kachkan, ¿cuáles son? Iglesia Veracruz, Plazoleta Santo Domingo, Iglesia Nuestra Señora Milagros, Plazoleta San Francisco, Iglesia San Agustín Girón Ica, Iglesia Jesús Reparador Girón Andahuaylas, Iglesia Nuestra Señora Buena Muerte, Girón Paruro, Iglesia Santa Rosa María, Girón Miro Quesada, Girón Ayacucho, Iglesia Inmaculada, Avenida Abancay, Iglesia Santo Cristo, Sebastián Lorente, Iglesia Trinitarias, Jirón Ancash y Iglesia Santiago Apóstol, Jirón Conchucos. Chaykunas kachkan Paqway. Limapis kan 26 iglesiakuna, chay 26manta 10 kachkan, así la casi la mitad wawqillaykuna, la mitadllaña kachkan. Chaykunapi chay procesionkuna, chay misakuna riki mismirinqa, porque ma prohibido kachkan chayman asuykunanku imaynanpi, porque qunqaytapas chay misapi kachkaptinku chay iglesia wichikuykunmanpas rikaw, chaymanta ya. Chay defensa civil prohibikuchkan hinaspa nichkan ya mantenimiento ya kachun, wakiqkunapiq mantenimiento kachkan sa. Chayna pasakuchkan iglesiakunawanpas wawqillaykuna panichallaykuna. Bien, chaykamalla kay willakuy karqa, achka willakuyraq kaypi qiparullan. A ver, a ver, imataq chay manchay pasakurun chay programanchikqa, ahí está. A ver, ¿qué willakuy ha quedado? Bueno, imanasunman quedaronñamiki. Ya no se puede, más tempranomanta riki. Tukupaswanpas ichaya karqa rikaw. Taqmiki lluqsiykamusqachu wiraqucha Alejandro Alvarado kunanqa riki yacharqanchikpaschu mana lluqsinamanta riki manachaqa. Uranpipas rimachaswanchik kara hasta lliw tukunanchikpaq rika. Bueno, son cosas wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, nos vamos, nos vamos. Ya no hay más. FM ripukunña. A redes sociales llapiqa yanqachik rimachasunchik. FM pi chakra runakunapaqmi kay programanchikqa. Chaynaqa ripuchakullasaqña, pasachakullasaqña. A ver si hay algún saludito, algún comentario. A ver, vamos a ver. Un ratito, wawqillaykuna pallaykuna, un ratito, vamos a ver si hay algo. Por un mensajito, algún saludito, algo, no sé, ahí está. Bueno, no hay nada más. Sí, wawqillaykuna, pero no hay nada más. Nos vamos, nos vamos. Con eso deja. Paqarinkama tutama, aunque paqarin viernesña riki, no sé, lluqsiramusaqchu imaynaraq viernesninpiqa tumpa sasa kachkan lluqsimuy. Paqarinqa lanzamiento de Festival de Trucha. Ah, claro, de Festival Trucha, chayta chiki, ojalá ya atillaswanchik transmitimuyta. Vamos a estar presentes en ese lanzamiento por primera vez, creo. A ver, vamos a ver, vamos a ver si podemos hacer lanzamiento. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa anchurikusaq, ripuchakullasaq,